Mae ffeindio rhywun dyddiau yma yn digon anodd fel mai, heb sôn am taflu cyfnod clo mewn i'r mix. So nes i trio'r holl siarad i bobl ar-lein a gweld lle mae fe'n mynd. Na'r pan o'n i siarad gyda pobl, oedd tair rheol gyda fi. Oedd rhaid i nhw cael bio, oedd rhaid bod lluniau nhw yn lluniau heb Snapchat filters, a oedd rhaid bod llun neu ddau o nhw a'i ffrindiau nhw. Ferch yma lan ar fy ffôn, a oedd dim bio gyda hi, oedd na lluniau gyda Snapchat filters, a oedd dim lluniau gyda'i ffrindiau, ac am rhyw rheswm, sa'n gwybod beth oedd di digwydd at y rheolau allan o'r ffenest, a nes i just swipe o'r dde. Sa'n gwybod, oedd e jyst yn teimlo'n iawn. So dechreuon ni siarad, wnaethon ni drefnu gyfarfod hanner ffordd rhwng y ddau o ni, so ym Mhen y Bont, a o'n i wedi trefnu cwrdd am hanner awr 6, a mae'r ferch yma yn awr yn hwyr. O'n i'n mynd i adael, o'n i'n mynd i fynd adrodd, ffrindiau fi gyd yn gweud pa mor hir oes i'n mynd i adael i hwn, mynd ymlaen cyn i ti adael. Allan o'n un lle, mae hi'n troi lan. Am rhyw rheswm, nath hi benderfynu bod yn syniad dda i teithio 20 munud adre i paratoi, gwario 45 munud yn paratoi, a wedyn nôl petrol ar y ffordd i gwrdd â fi yn Pen y Bont o fewn 45 munud, sy'n amhosib. Dyna ni lan wedyn yn eistedd yn y car am 7 awr yn siarad am popeth ac unrhyw beth. Oedd e jyst mor naturiol, oedd e mor hawdd. Ni wedi bod yn byw gyda'n gilydd nawr am 2 flwyddyn. Ni newydd cael tŷ newydd. Ni'n gobeithio cael ci diwedd y flwyddyn a allai ddim ofyn am unrhyw beth mwy perffaith. Ond mae fe jyst yn mynd i ddangos. Mae pethau yn ymddangos pan dych chi ddim yn disgwyl. Er bod pethau'n gallu edrych fel bod nhw'n rili dywyll a bod dim gobeith, mae yna wastad rhyw olau yn rhywle jyst yn aros i dorri trwy, a chi jyst angen unai edrych amdano fe neu aros amdano fe, ond neith e ddod.